Kejadian mengejutkan tertangkap kamera karena melihat anjing terus menggonggong orang ini turun untuk mengusir, merasa tidak bersalah karena dia hanya mengantar paket. Tapi dia melupakan sesuatu yang sangat penting, tidak sadar asik mengejar anjing pada saat yang sama mobilnya terus melaju, namun ketika melihat kendaraannya tergelincir, dia segera menyusul. Run. Tapi apalah daya, mobilnya telah masuk ke jalan dan langsung menabrak pagar. Anehnya anjing tersebut juga terlihat kembali ke TKP seakan datang khusus untuk menertawakan orang itu.